Witam, kłaniam nazywam się Aleksander Karecki. Jestem założycielem Akademii Medycyny Regeneracyjnej. Zajmuję się generalnie uzdrowieniem, rozpracowką nowych metod, udoskonaliłem starych, piszemy książki i powoli uzdrawiamy. A teraz daję porady dla tego, żeby człowiek w domu mógł coś zrobić albo miał pojęcie o tym, co może być i jak z tym radzić. Ja jeszcze dawał konsultacje, a teraz wyłączył tę funkcję i nie będę konsultował, bo nie widzę z tego dużego sensu. Wiele konsultacji, prawie pod 1000 filmów jest u mnie na stronie. To każdy film jest konsultacją. Człowiek, jeżeli nie chce oglądać, a chce tylko posłuchać o jakimkolwiek problemie, który u niego jest, to nie bardzo dobrze. Trzeba wiedzieć o całym organizmie, o wszystkich problemach, które mogą powstać. I wtedy on może działać. Ci, kto nie znają, czym ja zajmuję, myślę, że to jest niejaki tam ośrodek, to coś tam uzdrawiają, ale żeby uzdrowić organizm, mało mieć metodu, która uzdrawia, a trzeba mieć wiedzę, jak uzdrowić każdy organ, narząd osobno i jak to działa wspólnie, żeby wszystkie organy naprawiać. I dużo ludzi do mnie zwracało się z problemem, że jest nietrzymanie mocy. Nietrzymanie mocy to bardzo popularne, jak najbardziej to u kobiet. U mężczyzn jakby jest troszeczkę drugi problem, więcej on związany z tym, że jest zapalenie prostaty, przez prostatę prochodzi cewka moczowa i mężczyzna ma inny problem hamowania wydania mocy, jak u kobiet na przykład nietrzymanie mocy. Ta problema teraz popularna i u dzieci, i u dorosłych kobiet, jak najwięcej. Z czym związana w dzieciństwie? Mało kto zwraca uwagę na to, że jest coś, jakakolwiek choroba i człowiek nie zwraca na takie rzeczy uwagę i męczyться. Najwięcej teraz dzieci mają stany zapalne od dzieciństwa, od przedszkolnych, i które niszczą układ moczowy, układ nerwowy jak najbardziej. I wtedy organizm nie może działać tak, jak trzeba. Sama cewka moczowa ma kilka, tak wprost powiedziawszy, dla każdego człowieka zrozumiałe będzie kilka zaworów. Kilka wydziałów, gdzie mięśnie zaciskają i trzymają tę moc. To jest i u mężczyzny, i u kobiety. Prawie podobne, jest tylko w innych wydziałach. Ale zasada ta sama. Dlaczego jest nietrzymanie mocy? Bo układ nerwowy był zniszczony na przykład stanem zapalnym. Teraz bardzo dużo dziewczynek małych, które mają stan zapalny, ich cieknie ropa, wiedzcie z jakiego miejsca. I nikt na dzień dzisiejszy даже nie zwraca na to uwagę. No, jest, co tam. Ale to trzeba z tym walczyć. Drugi problem, kiedy człowiek już z wiekiem powstaje znowu ten problem, nawet u tych, kto był zdrowy. Ja powiem jedną przyczynę, o której mało kto w ogóle rozmawia. Problem polega na tym, że nikt niedoświadczony
як дзялаюць тыя заворы, як дзялаю пенхаш, як то свідчить. Ми свідчимо міснями ренк, ног, шиї, голова і крингосупа. Ми свідчимо. Наш пенхеш, то теж є місня. Wszystkie органы, фактично, которые связаны с выдалением так само мочи, они связаны с тем же то місні. Це робить кабета, як звикли. Садится на седес и поволі так выпускает эту мочь, которая сама по себе выходит, можно powiedzieć. И мозг отвирает wszystkie заворы, стиская пенхеш автоматично, несведомо, функционально. Вы только захотели, и он, пенхеш выполненный, дає зліцення, і ви то робите. Автоматично. Але kiedy чоловік так сел, разлузнился, выпустил, то функция, которая працує без умысла человека. А если вы еще своим умыслом захотели вытиснуть остатнюю кроплю мочи, которая там застала, вы бы те функции звелькшили. Вы бы дали организму зліцення зробити то не самодельно, а с умыслом, с свечением. Также більшість людей вправі wszystkie 100% виконують функцію видалення мочі, так як вона є. Сів, вийшла і już. А треба по dzisiejszym spotkaniu przeszkolić wszystkich, kogo wy знаете. Ваших внуков, ваших детей, żeby kiedy nie chodzą do abikacji, nie просто выпускали мочь, а вытискали jej. Вытискали каждую кропку, которая еще застала. И то dotyczy też мужчин. То самая проблема у них бігання до абікацій часто, то в зв'язку з того же пенхеш виповнений, вони йдуть сіку, і він застає виповнений, і вони йдуть сіку, і тільки трошечки тієї мочі виходить, і він швидко виповняється, і він цілий час на п'янку. А треба свідчить так, щоб він стискався до макса. І ніхто того не робить. Ні капети, ні мужчини. То є проблема, яку можна всунути самому і нічого не робити. Стани запальні. Стани запальні є wiele ziół, które można użyć. Teraz będziemy mówić o problemach i naturalnych sposobach uzdrowienia. Jakie zioła bardzo dobrze zlikwidowują stan zapalny. Jest takie zioło, liście czerwonej borówki. Liście czerwonej borówki. Niesamowite dobre działają na stany zapalne układu moczowego. Tak samo zlikwidują te stany zapalne i polepszają stan. Niesamowite dobre rzeczy. Tak samo sam owoc borówki czerwonej bardzo dobry na układ moczowy. Jak najbardziej problemy te powstają jeszcze wspólnie
z problemą nerek. Nerki trzeba oczyścić od kamieni. Bardzo często człowiek, który ma kamienie w nerkach, to wtedy te kamienie przechodzą przez przewody moczowe, gdzieś ich tam drażni, gdzie tam robią stany zapalne, a niektóre też zostają w tych przewodach i cały czas jest problem. Także rozpuścić te kamienie, piasek, który tam jest, trzeba. Jest takie zioło Polpala, które ja mówił, które dzięki mnie sprowadzili teraz do Unii, do Polski i wszędzie, gdzie ona tylko jest na dzień dzisiejszy w Unii, to dzięki moim audycjom. Wcześniej to zioło było nieznane w całej Unii. Tylko ja ją powiedział, że ona jest, skutecznie działa. Lepszego nie istnieje. Także to też trzeba czasami używać, даже bez względu na wasze nietrzymanie tam mocy albo coś takiego. To też polepszyć stan. Co bardzo dobrze. Jest burawina z jeziora Saki, która już stwierdzono, że ona też działa na polepszenie pracy układu i moczowego, i tak samo na nietrzymanie mocy. Jak można dawać? Można dawać do odbytu. Ja już wiele razy tam o tym mówił. Tak samo można dawać do pochwy. I jeszcze jedna rzecz, o której w ogóle nikt nie mówił i nie będzie mówił, bo to metoda, którą ludzie wstydzą, nie chcieli o tym mówić, nie chcieli, żeby tego dotykali, nie chcieli w ogóle rozmawiać na ten temat, ale to koniecznie też. Jest masaż, który masuje tu cewkę moczową u kobiet. I to robiится od środka, od pochwy. Ja liczę, że takie masaże też bardzo dobrze ułatwiają ten problem i polepszają stan. Ja wiele kobietom radził to robić. Ona może to samo to robić, masować. Ona czuje, gdzie to jest i jak to. To faktycznie mnie wam kobiety tłumaczyć niczego. Wy tam zrozumiecie, gdzie i jak. Bez tego masażu to troszeczkę ciężko. To jest też mięśnie, jak ja powiedziałem. Ich trzeba pomasować. To proste. Ja wam powiedział proste rzeczy. Najważniejsze problemy to lenistwo. To, co ja powiedział, że człowiek сел на седос и выпустил, и не свечи, и инфекции, которые поводуют заник местни, заник кладу нервов. Есть проблемы еще связанные с проблемой станов запальных в крингосупе, есть проблемы, связанные в огуле с проблемами в крингосупе. Тогда хамуется этот процесс, чтобы вы видели. Также направить в огуле организм можно не только делать на то, что не делает, trzeba еще pomyśleć, dlaczego te same przypukliny, albo stan zapalny na sobie, albo jeżeli tam kręgi nie na miejscu, nie mogą zaciskać, to może powodować. Tak samo to od szyjnego kręgosłupa, od głowy faktycznie do ostatniego kręga może oddziaływać na to problem. To taka krótka informacja, z czym można pomóc prostymi takimi rzeczami. I teraz chciałbym pytanie, jeżeli jest jeszcze jakiekolwiek u was pytanie na ten temat, to zapraszam. U nas jest 20 osób, które uczestniczą na naszym Zoomie i może kto ma jakieś doświadczenie z tym, może kto jeszcze coś poradzić, to co on używał na przykład, albo wie co ciekawego na ten temat. Proszę.
Ja mam pytanie, czy elektrostymulacja to jak najbardziej jako masaż zalecana jest przy nietrzymaniu moczu? Так, электростимуляция, даже мы у себя там, ну не мы, это сын teraz sprzedaje все водиться в электростимуляторе разом з końcówkami takimi, które wkładаються do pochwy. Вони bardzo dobrze działają, stymulują układ nerwowy, tak samo i даже сам pęcherz, tylko trzeba nie przesadzać. Jest jedna rzecz, o której mało kto rozumie. Chociaż pochwa jakby stworzona dla tego, żeby mieć jeszcze jakąkolwiek przyjemność dla seksu albo przedłużenia życia, żeby ta funkcja pracowała, jednocześnie w pochwie, w macicy bardzo mało układu nerwowego. I żeby odczuwać te wibracje, te elektryczne prądy, czasami włączasz w inne miejsce na ręku, na przykład malutki prąd, a kiedy dajesz do pochwy, tam na maksa. To nie trzeba dawać na maksa, bo mały prąd pobudzaje układ nerwowy, a duży prąd, i on może zabijać układ nerwowy. Także ta granica, to granica odczuwalności. Kiedy dajecie elektrostymulację, trzeba odczuwać, że ona działa. A nie tak, żeby ono aż tam skakało i taki masaż mocny, aż żeby brzuch podskakiwał. Zrozumieli, nie? To wszystko w miarę. I to dobrze. Tomasz, proszę. Jakby włączył mikrofon, to my by słychali. Już, okej, dzięki. Dzień dobry, panie profesorze. Chciałem spytać odnośnie tej czerwonej borówki, jak pan to zaleca stosować? W zasadzie w jakich dawkach, żeby to miało sens tak naprawdę? No jedna łyżka na przykład na kubek wody pogotować jeszcze, bo ona taka twarda. To liście nie takie zwykłe, one bardzo takie twarde. To trzeba, ja tak w ogóle wszystkie zioła przed używaniem mielu. W tym, tak jak one wyglądają, ja rzadko kiedy robię, bo żeby wyszło z tego zioła coś przydatnego, to albo trzeba gotować cały dzień. A jak często? Albo zmielić. W ciągu dnia? Herbatkę pić z tego zioła. I to dla mężczyzn i dla kobiet bardzo dobrze na układ moczowy, na nerki, jak najbardziej uzdrawia nerki też. Także to niesamowita rzecz. Tak samo w herbatku dodawać te owoce, czerwone borówki. No, ja tak naprawdę spotkałem się z tym, że w takich sytuacjach właśnie, gdzie jest też to nietrzymanie moczu, no to często są te stany zapalne, no ale to pan o tym mówił tak naprawdę, że tam te stany zapalne są i fajnie też się przy tych stanach zapalnych sprawdza pokrzywa i takie większe dawki wtedy tej witaminy C, bo one rzeczywiście gdzieś tam te bakterie się wtedy uszczelniają się te naczynia i te bakterie po prostu szybciej się wyprowadza i łatwiej gdzieś tam się to wszystko... No, ja даже nie mówił na stany zapalne, cały czas mówił, w ogóle na cały organizm się działa glistnik i skórcze zioła. Tak. No, i on даже o tym nie mówił, bo to wszędzie, gdzie nie był stan zapalny, można poużywać skórcze zioła i ono zlikwiduje bardzo szybko też stan zapalny. A te masaże na przykład, o których pan wspomina, to żeby to też miało jakiś sens, to taki masaż na przykład trzeba wykonywać wtedy codziennie, czy na przykład kilka razy? Ja myślę, że codziennie bardzo dobrze wykonywać. Okej, dobra. To ja na razie dziękuję. No, dla mężczyzn to masaż prostaty, dla kobiet jest wiele różnych sytuacji,
у кабет проблем в агуле. Есть проблемы с матицей, есть проблемы с шийкой матицы, есть проблемы с нечиманням мочи, и то фактично есть трошечки różne масажи. Także jeżeli tylko nieczymanie moczy, a z narządami tam wszystko dobrze, to masujется sam przewód moczowy. Kobieta wie, gdzie ono tam jest i to łatwo даже samej kobiecie masować. А мужчине, ну, генерально обовязково я лечу, że trzeba robić masaż prostaty i kobietom też masaż macicy przy innych dolegliwościach, masaż szyjki macicy. Tam jest punkty, żeby wiedzieli, to stwierdzono naukowcami. U kobiety, tak samo i u mężczyzny jest punkty, które odpowiadają za uruchomienie pracy narządu. I jeżeli te punkty prawidłowo masować, to tak samo jak samochód stoi w garażu, no to on jest, ale nie pracuje, nie jedzie, stoi, ale choć drogi, jaki nie chciał. A jego trzeba zapalić, tak samo zapalka jest, u człowieka jest punkty, które trzeba uruchomić. Także uruchomienie tych punktów ja liczę, wcześniej był zawód, żeby wy wiedzieli, w Rosji tam na przykład do dzisiaj i w Związku Radzieckim, tam w wielu krajach zawód ginekolog, to obowiązkowo byli masaże macicy, szyjki macicy, to rzeczy, które obowiązkowe faktycznie byli dla tego, żeby uruchomić funkcje i tak samo uzdrowić. Jeżeli w macicy zbieraється ropa, no przepraszam, jej trzeba wymasować, żeby ona wychodziła. Udrożnić. No, jak ty nie udrożnisz tego, no ona będzie cały czas tej ropой wypełniona i nic ty nie dasz rady. Nikogo w życiu. To osobny organ i niektóre kobiety męczą latami. A po masażach to znikaje bardzo szybko. A jeżeli to użyć jeszcze razem z górawiną, o której ja wcześniej mówił, w ogóle to no, w prawie 2-3 tygodnie i po problemie. Po problemie, z którymi ludzie walczą latami. No tak, bo to krew nawet dopłynie świeża, prawda? I pomoże wypłukać to co tam jest niepotrzebne. Widzicie, jeżeli taka sama ropa i taki stan zapalny byłby gdzieś w mięśniach, w kościach, tam gdzieś w innym miejscu, to człowiek by czuł tą ból niesamowitą. Ale macicy nie ma tyle układu nerwowego. Kobieta nie czuje tej problemy, mocnej problemy. I w tym jest też duży problem. No tak. A jeśli chodzi o dziecka na przykład, to też można wtedy spokojnie stosować po prostu tą czerwoną borowinę, jak tam są jakieś takie stany zapalne? Jeżeli jest, ja dzisiaj tam miał audycję jeszcze z Rygi i ze Stanów i z Agnieszką my rozmawiali z Kanady i też podobne pytania byli na temat borowiny. Ja im dał pytanie, mówię, jak wy myślicie, z jakiego roku życia ja przyjmuję pacjentów i podaję borowinę? Jak wy myślicie? Od którego roku? Tak, od którego roku? Ja myślę, że w zasadzie słuchaliśmy, że od najmniejszego. Już Pani słyszała audycję moją. Tak. Tak. Od 5 miesięcy, даже nie od pół roku, od 5 miesięcy u mnie byli pacjenty, to my już podajemy. Ja wszystkim pacjentom podaję borowinę, bo innej metody nie istnieje, żeby ułatwić układ moczowy, który jest obowiązkowo w stanie zapalnym. Jeżeli człowiek ma jakikolwiek problem, to stan zapalny u niego układu moczowego no obowiązkowo jest. I żeby zmniejszyć te problemy, choć to dziecko, choć to dorosły, to nie ma znaczenia. Jedyna rzecz, ciężko kogo przekonać. Zwykle kolegów, znajomych mówią, to trzeba robić, a nie. Ale jak człowiek przyjeżdża na turnus, wtedy on, aha, patrzy, ten poszedł, mówi, że dobrze, no to działa. Po drugie, człowiek płacił pieniądze, no to on żądaje, żeby mu wszystko zrobili i te borowiny i tak. A jak prosto radzisz komuś, to nie będę tego robił, co ty.
Ale taka jest prawda z tą borowiną, bo ja nawet jak gdzieś tam miałem taki problem stawowy z kostką, prawda, zebrała mi się tam limfa, stopa mi napuchła cała i ja wysmarowałem po prostu całą tą nogę tak na noc, na grubo, tą borowiną wysmarowałem, wymasowałem, założyłem skarpetę. Ja rano wstałem i ja już nie miałem tej limfy. To już się wszystko rozwinęło. Tak. To działaje super i bardzo szybko. Jak ja pamiętam do dziś, jak pierwszy raz moja matka, jak ja używał profilaktycznie tę borowinę, i matka pyta, a co to ty robisz? Ja mówię, no profilaktycznie, bierze sobie borowinę, daję do odbytu. Ona mówi, ty co, dureń, ziemię w pupу wkładajesz? Po co ci to? Możecie wyobrazić reakcję człowieka, który niewiele świadomy o tym, że ziemię może jeszcze i leczyć. No. Różne jest ziemia. Dobrze, to dziękuję. Dobrze. Pani Jola. Panie Aleksandrze, ja chciałam dopytać, jak długo aplikujemy borowinę? Przez jaki okres czasu? Ja liczę, że w niektórych sytuacjach nawet wystarczy 10 zabiegów, 15 zabiegów. Od 10 do 15 to wystarczające, żeby wyleczyć. Jeżeli to jeszcze idzie z jakimikolwiek masażami, takimi, którymi medycyna teraz nie chce robić, ale wy macie pojęcie. У меня есть filmiki na masaż prostaty, na masaż macicy. Jest filmiki, tam w internecie możecie zobaczyć, jak to robić. I ja liczę, że tego będzie starczy. Ale to codziennie? Albo codziennie, albo co drugi dzień. Aha, bo można raz odbytniczo, raz dopokowo, tak? Jak tak, można dzień tak dla kobiety. I jak na przykład jak się pije zioło półpala, to też nic nie szkodzi. Można robić te aplikacje. Półpalo można, tam wszystkie zioła można pić jednocześnie, to nie przeszkodzi. Dziękuję bardzo. Pani Krystyna, proszę. Jakby był mikrofon, to było fajnie. Uciekł, już jest. Dobry wieczór. Ja mam takie pytanie, jak można pomóc pieskowi? To jest suczka 12 lat i też się moczy, szczególnie jak śpi. No nie wiem, czy jakieś zioła parzyć i dawać do miseczki, jak można pomóc? Córka okresowo daje jej hormony, tak zaleca weterynarz. Czy ten proces się może komentować ze zwierzętami, naprawdę nie chcę. Nie? No dobrze. Nie moje zawody. Nie, bo tylko mówię, moczy się, czy zioła powiedzmy czerwoną borówkę, czy jeszcze coś innego można by było parzyć, czy to da jakiś efekt? Nie chcę komentować. Okej, dobrze, dziękuję. Dziękuję bardzo. Zajmuję się generalnie ludźmi. Dobra, Halina, proszę. Dobry wieczór. A ja chciałam spytać, co z żurawiną? Bo może pan profesor borówkę czerwoną to samo co żurawina, czy oddzielnie? Nie. Troszeczkę podobne, ale i smak, i kolor, i liście dużo różnią. Żurawina też jest jakby dwóch rodzajów. Jest lesna żurawina i jest kanadyjska żurawina, taka, która jest даже suszona, taka duży owoc taki. To jest normalna europejska lesna, ona dużo ma wartości leczniczych. Ta amerykańska, można powiedzieć, ona nie za bardzo. Dziękuję. I borówka czerwona to nazwa jakby, no to jeszcze druga nazwa, tutaj borówka brusnica. No po rosyjsku ona jest brusnika. Brusnika, po polsku brusnica albo borówka czerwona. No. Dziękuję. Nie ma za co. Dziękuję też, Agnieszka.
Dzień dobry. Ja chciałam zapytać o taką kwestię, jak są upławy się pojawiają u dziewczynki małej właśnie. Czy to świadczy o tym, że już jest właśnie taka infekcja się pojawia? Jeszcze raz. Upławy, taki śluz, jak dziewczynka już ma takie, u kobiet wiadomo często już są takich dorosłych, ale u dziewczynek małych. Czy to już To я тим mówię, że jeżeli jest jakiekolwiek wydzieliny, to faktycznie jest ropa. Ropa to duża infekcja. No давайте zrozumiem skąd. Jest mąż, jest żona, matka, no, rodzice chodzą do wanny na przykład. Wannu никто nie dezynfekuje. Jest jakakolwiek infekcja u dorosłych, dorosły może walczyć, może tam coś robić, a dziecko nic nie robi, no даже nikt nie mówi, niewiele tam boli u dziecka, ale tak nie robi, to trzeba działać. Trzeba mocno działać, trzeba zatrzymać ten proces. Ja wam mówię teraz bardzo jakby takie krótkie rzeczy. U mnie jest filmiki, gdzie ja mówię się dużo więcej, gdzie ja szkolił, jakie cewniki wstawiać i jakie tam robić zabiegi jeszcze даже w samym pęcherzem, żeby polepszyć stan, żeby infekcję zwalczyć w samym pęcherze też. Tak samo u dziewczynek jest możliwość, żeby nie zepsuć tam wszystko, co jako dziewczynku, jak zabiegi robić też i z borowinej. Też u mnie jest rozpracowane metody tego wszystkiego. Także to jest do zrobienia, tylko chęć, a potrzeba w tym obowiązkowa. W czym jeszcze jest dzisiaj problem u dziewczynek i później u kobiet? Kiedy jest duży stan zapalny od dzieciństwa, to zanikaje później układ nerwowy i w tych samym układzie moczowym i tak samo płucowym. I kobiety robią się zimnymi. I one później nie odczuwają żadnej przyjemności, niczego, nie od seksu, nie od mężczyzn, niczego. I w tym jest cała katastrofa. Także dbajcie o swoich dzieciach. Ja wam bardzo mówię. I to, co ja widział, ile przyjeżdżało dzieci i ile ja dawał porad, co trzeba zrobić, to naprawdę na dzień dzisiejszy jest katastrofą. Z tym, że jest wiele dzieci z tymi stanami zapalnymi. A jak walczyć, ja wam tylko krótko mówię. Można dużo robić, ale znowu, kiedy to robisz, znowu duże ryzyko. Medycyna tego robić nie będzie. Jak ja to robił, ryzykował, można powiedzieć, bo dzieci to dzieci. Później, jeżeli coś się stało albo coś, no później powiedzieliby, że to coś robił z tymi dziećmi, nie wiadomo co. Także wcześniej, jak był w rodzicach, ja to ryzykował, a teraz ja даже nie chcę na ten temat wiele mówić, bo даже na dzisiaj, no, nie chcę rozmawiać. Mówię tylko wam, trzeba z tym walczyć. Koniecznie. O tą borowinę jeszcze chciałam zapytać, czyli no właśnie, czyli nie ryzykować i nie podawać strzykawce dla córki, bo to jest 8-letnia córka, czyli ta błonka, wszystko tam jest, żeby tego nie uszkodzić. No to bardziej zewnętrznie stosować tą borowinę? No róbcie przez odbyt, też podziała. A, przez odbyt, okej. No jeżeli ja już mówię, lepiej jest metody, które można używać i tak, ale ja już mówię, lepiej róbcie tak, co jest możliwe. Przez odbyt dawajcie borowину, to my dajemy wszystkim wyleczalność stanów zapalnych u kobiet i u mężczyzn z pomocą borowiny, stanów zapalnych. Zrozumiecie teraz to, co ja będę mówił. У kobiety, jakie nie dają do poku i do odbytu, wyleczalność stanów zapalnych jest 99%. U mężczyzny nie ma drugiego organu. My dajemy przez odbyt i wyleczalność u mężczyzny stanów zapalnych, no, stany podobne, infekcje podobne. Wyleczalność 98%. Także вы zrozumieli, że można podawać i tam, a można podawać даже przez odbyt i ono będzie działać. Tam leczим prostatу przez odbyt. Prostata jest na takiej samej odległości, jak pęcherz.
Так само, як маціцца у кабеты. Фактично на той самой одлеглости. Даже przed odbyt można to uzdrawiać. No tylko może dłużej. Bez masażu też dłużej. U dziewczynek można masować brzuszek też. Im boli. I u dzieci w ogóle, u chłopaków małych i u dziewczynek boli brzuszek. Trzeba też uzdrawiać i masować. Masować trzeba także układ limfatyczny, tych w pochwie i obok, to wszystko, no, gdzie możliwe. Wszystkie trzeba masować. Te miejsca, ja już mówię, może kiedyś ja zrobię taki filmik, pokażę jak to robić, ale na dzisiaj, no, nie przygotowany do tego. Trzeba kogoś rozebrać. Tak. Co jeszcze chcieliby zapytać? No to jak wszystko zrozumiałe, to na dzisiaj skończymy ten temat, a myślę, że gdzieś raz w tygodniu będziemy spotkać, chociaż mnie tu teraz mało czasu i przepraszam, że ja o was zapomniał, moje kochane wice, ale będziemy cały czas w kontakcie i coś będziemy ruszyć, jakiekolwiek tematy dla waszego zdrowia. Jeżeli tak patrzę też na dzisiejszy temat, ja wielokrotnie o tym mówił w różnych audycjach, które były kilka lat temu. No ale każdy chce dzisiaj i oglądalność tych starych filmów, ona taka malutka, tam, a jak robisz teraz, no to teraz oglądają, a zamiast tego, żeby wrócić na stare filmy, niektóre więcej dokładnie, даже jak ja teraz prowadzę, kiedy u mnie było dużo czasu, to ja robił to dużo czasu do przygotowania. Dzisiaj ja przygotował się 1 minutę. Także, widzicie, no troszeczkę zajęty. No co, dziękuję was z ciepłej i dalekiej Dominikany. Zapraszam do siebie. Kto chce, może przyjechać tu odpocząć. Kto chce, może zapisać się w kolejku na uzdrowienie. Powoli będziemy już pracowali. Także teraz szkoluję personel i myślę, że no, można będzie odwiedzić ten kraj. Cudowny kraj. Do widzenia. Do widzenia.